Tia omu nyina say o se ne nam from him say eye papa ye friend no Apostle Kwadwo Safo a wanya ne baby ko sebi na yie enhyehye no ebi dia beto abonten say eye 30 afi ye na yie na sebi o enya amaso na Essumegya hene na behye date a o de be na yie pacho o se me mu obi anti say eye no nensa enhyase ana onsumo bia so onkoye press conference enti se muti bibisa mamo enti na supem na ono amanhene no sebe amamre ni amane na chiame mo akọ de betudwa enti obi fa akire ekoye bibisa nenye nokre kakra meka no sei no kakra meka ne se woso onye ne dehye na sebio wakoji eyi no esini na aso aye papa no na bushia ewo na dehye ewo omo ana ebedi mutentima no ndi onim ho hwe kakra mekam